Абон Уӕрӕсейы сбӕрӕг кодтой уӕлдӕфон-десантон ӕфсӕддонты бон, кӕддӕриддӕр нымад уыдысты Уӕрӕсейы ӕфсӕдты кадджындӕртӕй иуыл. Бӕрӕгбон Дзӕуджыхъӕуы куыд арвыстой, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Слава десантникам Осетии! Ура! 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 Бӕрӕгбон куыд ӕмбӕлы, афтӕ арвыстой уӕлдӕфон-десантон ӕфсӕддонтӕ сӕ профессионалон бон бӕрӕг кӕнгӕйӕ. 100 ӕфсӕддонӕй фылдӕр ӕрбахастой дидинджытӕ Советон Цӕдисы хъайтар Василий Магреловы цыртдзӕвӕнмӕ. Служить кодтон воздушно-десантные войсках. Мӕ дзы иу бон дӕр нӕ фӕрӕдыдтӕн ӕмӕ сыгъдӕгзӕрдӕ мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын. Нӕ гыццыл истоны тынг бирӕ десантниктӕй 3 минӕй фылдӕр стӕм. Ӕмӕ сын мӕ зӕрдӕ арфӕ кӕны, алы аз дӕр сыл дзӕбӕхӕй цӕуа, сӕ бинонтимӕ дзӕбӕхӕй цы цӕрой, Хуыцау сӕм раарфӕ кӕнӕд. Десантниктӕ сарӕзтой хӕдтулгӕтыл дугъ, дарддӕр абалц кодтой Барбашовы фӕзмӕ ӕмӕ Афганистаны чи фӕмард, уыцы хъайтарты мемориалмӕ, сӕвӕрдтой дзы дидинджытӕ. Уыимӕ ма Молодежка ОНФ-имӕ иумӕйагӕй бацархайдтой бархионты акцийы. Ӕнӕрхъуыдыйӕ нӕ ныууагътой ацӕргӕ адӕмы, байуӕрстой сын хойрӕгты чыргъӕдтӕ. Мы решили провести такое доброе мероприятие и уделить внимание нашим подшефным бабушкам и дедушкам. Вот, и сформировали продуктовые наборы и вот, в которых находятся продукты первой необходимости, совместно с представителями Союза десантников и с ребятами из нашей команды пришли и вручили, можно сказать, эти наборы. В таких делах важна не вот эта продуктовая помощь, а то внимание, которое мы уделяем вот этим бабушкам и общение, потому что зачастую им как раз не хватает именно этого. Ацы аз уӕлдӕфон-десантон ӕфсӕддонты профессионалон бон бӕрӕг кӕнынц 95-ӕм хатт. Цӕгат Ирыстоны ис 3000 десантникы бӕрц. Алкӕмӕн дӕр ацы бон у ахсджиаг. Калоты Дзерассӕ, Дзагуырты Батрадз, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.